Fan kaisa pairi horun tabuk. Fan kwrwi bai kolmo tongwi tongnai ba. Current ni bo bebostha kwrwi. Current kwrwi di ba baba. Current to tongo, oro jaga tongnani. O nok ni phano o kwthai rwkha. Abo tar painani bagwi. Abo ang kari kha, kari ma pore nogo ote phuru. Gana gana aswk tangma ba. Emni kun doctor rok phunukha? Ang simi naikha. Ang simi khe naikha. Tei nai mane tei doctor je tongo. Nini bepar khe tamo se nang swkang muchung muchung lai somo hai thang baksa wa tana thangma. Ya, 5 mas tongo. Bo nukha, nukha. Sar nukha. Ano masa doctor horun no. Ang tini phin rogo, phin rogo. 500, 600. 500, 600. Emni kun doctor rok phunukha? Ang simi naikha. Ang simi khe naikha. Tei nai mane tei doctor je tongo. Nini bepar khe tamo se nang swkang muchung muchung lai somo hai thang baksa wa tana thangma. Ya, 5 mas tongo. 5 mas tongo. Bo nukha, nukha. Sar nukha. Ano masa doctor horun no. Ang tini phin rogo, phin rogo. Fan kaisa pairi horun tabuk. Fan kwrwi bai kolmo tongwi tongnai ba. Current ni bo bebostha kwrwi. Current kwrwi di ba baba. Current to tongo, oro jaga tongnani. O nok ni phano o kwthai rwkha. Abo tar painani bagwi. Abo ang kari kha, kari ma pore nogo ote phuru. Gana gana aswk tangma ba. Chini Tipra Mothani adong rok. Tei ang nije bo tongo uposthit. Chini senior leaders bo tongo. Bujongno Wakhino eba Lephunga Block Committee ni chini leaders rok, adong rok. Bor phungni simi chini takhuk okra Sombur Charan Debbarma ni nukhungo, omo Malapati kami, Somuram ADC village, oro bini nukhung hamya wngwi tini phungni simi chini joto adong rok yak bai yak khai logi rwui bini nukhung chini Sombu Charan Debbarma ni hik bo tongo oro, Rajarani Debbarma. Bini nukhung onek chukya borok, prai 2 mas romwi bisnao klaijak. Kaham kai chaibo maya, treatment khaina bo rang puisa kwrwi, bo onek biyalo tongo borok. Bobo yak half side paralyze wngjak, yak kaham kai lori maya bo samung tang maya. Hwnkhe omono bong treatment ni bagwi kwnwi nino, bukhuk nwi nino treatment ni bagwi tini hwnkhe chubachu khaikha. Nogo tongna poito fan kwrwi bongni nukhungo. Tai nok bo je wngsasak ani jak khomota wngsak tangwi rwkha. Tei bwskang salo bo jodi scheme ni bisingtwi rimankhe chwng bongni nukhungo tei kaham khe je sorkari scheme ni bisingtwi tang rwjaknai. Omono ang o area ni tei o ADC village ni ani joto adong rokno tei chairman, vice chairman bo tongbai oro. Borok jotono ang hambai yapharo. Borok tini yak bai yak khe logi rwlai bini nok kaham khe tang rwma bagwi tei jeswk mansak kisa misa chubachu khai rwlaima bagwi belai hambai.